Husa Rob T5 Max karşınızda. Akıllı ev teknolojileri söz konusu olduğunda daha sık duyacağımız bu özel akıllı robot süpürge evde temizlik deneyimini tamamen otomatik hale getiriyor. Kurulumu da çok basit. Husa uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz ve ince ayarları bu uygulama üzerinden pratik bir şekilde yapabiliyorsunuz. Önce bulunduğu evi haritalandırıyor, sonrasında temizliğe başlıyor. Gelişmiş sensör teknolojisini kullandığından 2 adet kenar fırçasıyla köşe bucak her yeri dolaşıyor ve 10.000 Pascal gibi yüksek emiş gücü sayesinde derinlemesine temizlik yapıyor. Halıda ya da sert zeminde hiç fark etmez, güçlü emiş gücüyle birlikte akıllı temizleme modları sayesinde Rob T5 Max işini iyi yapıyor. 65 desibelin altında bir ses seviyesiyle çalıştığından gürültü de yapmıyor. Türkçe dil desteğiyle gelen bu robot süpürgenin bir istasyonu yok. Tozları içindeki toz haznesine dolduruyor ve çıkarıp takması da çok pratik. Sizin de böylesi bir robot süpürgeye ihtiyacınız varsa Husa Rob T5 Max tam da size göre.